الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. فضيلة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وأنصار رسول الله مهاجرين مع رسول الله ثم إلى روح المهاجر أحمد بن عيسى ورسوله وفرعه ثم إلى جميع شيخنا ومعلمنا علينا على الجميع ووالدينا ووالدي أمهاتنا وأمهاتكم وأمهات المسلمين والمسلمات والمؤمنين من الخصوص. أن الله يتغشى جميع رحمه يحيي الدرجات بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا أيها المستاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل ويا من يخطب يصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك عليه. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا ربي صل على محمد أسرى في بدر في الكون أسراك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أقرى نداء يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه
صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أهل الورى منطقا وأصداق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واجمع من السبل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واصلح وسحل ما قد تأواك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يغسل يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توسل يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين
فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وأجيب منك لم ترى قط أيم. وأجيب منك لم تجد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء.
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على من أنا من أنا من أنا لولاكم كيف ما حبكم كيف ما أهواكم من أنا من أنا من أنا كيف ما أحبكم كيف ما أهواكم من أنا من أنا من أنا لولاكم كيف ما أحبكم كيف ما أهواكم من أنا من أنا لولاكم كيف ما أحبكم كيف ما أهواكم من أنا لولاكم كيف ما أحبكم كيف ما أهواكم من أنا لولاكم كيف ما أحبكم كيف ما أهواكم مولاه ربي يا إلهي وهي الله jagaku kami lakukan dosa yang harapkan cinta
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا بدر الدين يا بدر الدين من هذا كل كمال ماذا يغفر العلا كما قال يا بدر الدين يا بدر الدين هذا كل كمال ماذا يغفر العلا كما قال أنت الذي أشرقت في أفق العلا أنت الذي أشرقت في أفق العلا فمحوت بالأنوار كل ضلال يا بدر الدين يا بدر الدين هذا كل كمال ماذا ماذا يغفر العلا كما قال أنت الذي أشرقت في أفق العلا أنت الذي أشرقت في أفق العلا فمحوت بالأنوار كل ضلال فمحوت بالأنوار كل ضلال يا بدر الدين بدر الدين هذا كل كمال ماذا يغفر العلا كما قال وبك استنار الكون يا آلام الهدى وبك استنار الكون يا آلام الهدى بنور يا بدر الدين يا بدر الدين هذا كل كمال ماذا يغفر
وعلى آل سيدنا محمد. Tak terbayang rintihan tangismu di saat melahirkanku. Betapa besar pengorbananmu, kasih sayangmu padaku, oh ibu. Pelayanmu aku rindu, tak terbayang rintihan tangismu di saat melahirkanku. Betapa besar pengorbananmu, kasih sayangmu padaku, oh ibu. Pelayanmu aku rindu, kadang tanpa sengaja ku sering lukai hatimu. Maafkan diriku ibu, sering berdosa padamu saat ku jauh darimu. Betapa hatiku rindu, siang malam ku kan selalu mengabdi lewat doamu. Wahai ibuku tercinta, ku ingin selalu bersama, bukan di dunia saja, tetapi kekal di surga. Oh ibu, pelayanmu aku rindu, Tak terbayang rintihan tangismu di saat melahirkanku. Besar pengorbananmu, kasih sayangmu padaku, oh ibu. Pelayanmu aku rindu, demi anak yang kau cintai, tersenyum bahagia. Tak benar bekatnya kau sudi memberikannya. Sungguh mulia jasamu, begitu aku cintamu. Aku malu tak mampu membalas pengorbananmu. Ku hanya bisa berdoa, semoga engkau di sana tetap dalam lindungannya, terhapus segala dosa. Ku hanya bisa berdoa, semoga engkau di sana tetap dalam lindungannya, terhapus segala dosa. Terbayang rintihan tangismu di saat melahirkanku. Betapa besar pengorbananmu, kasih sayangmu padaku, oh ibu. Pelayanmu aku rindu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qawi sultanu, al-wadihil burhanu, al-maqsud fil wujudi karamahu wa ihsanu. Ta'ala majduhu wa ajmassanu,
خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أبداره الكسر فأرسل إليهم أصرف خلقه وأجل بيده الرحمة تألقت إرادته أجليات بخلق هذا الأبد المحمود فانتصرت آثار صرفه في عوالم السمادة والغيوب فما أجل هذا المن الذي تقرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتأطرت بوجود أخلاف الوجود وطردت برد العوالم بطراز التكريم اللهم صل وسلم أصرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على آله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه إن الحبيب المصطفى رحمة ونوابا وذكره بصفات إذا دليلا إن الحبيب المصطفى رحمة
Watan
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي. أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي. أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي. أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي. يا عون الغريب سلام عليك أمن وسلام سلام عليك يا عون الغريب سلام عليك أمن وسلام سلام عليك أمن وسلام سلام عليك. أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي. أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك جئت بالتوحيد سلام عليك جئت بالتمجيد سلام عليك جئت بالتوحيد سلام عليك جئت بالتمجيد سلام عليك أنتم وسلام سلام عليك. أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي. أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك كتاب القرآن سلام عليك من عند الرحمن سلام عليك كتاب القرآن سلام عليك من عند الرحمن سلام عليك من عند الرحمن سلام عليك. أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي. أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي. دينك الإسلام سلام عليك من رب الرحيم سلام عليك دينك الإسلام
عليك أنتم وسلام سلام عليك أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك على آله تجلى الحق في عالم القدس الواسع تجلي القضاء بانتصار فضله في القريب والساسع فله الحمد الذي لا تنحشر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة دردات حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتصرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب يا لقلب سروره قد توالى بهبيب أما الأنام نوالا جل من صرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا قد ترق في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتآلى لاهزته العيون فيما اجتلته بصرا كاملا يجيب الضلالا وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعزز عن وصفه اللسان ويهار في تأكل المعاني الجنان انتصر منه في عالم البطون والزهور ما ملأ الوجود الخلق النور فتبارك الله من إله الكريم بصرنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجأته الحاج البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ربي قال طه من نور فيه اقترام فيه اقترام ناداه أقبل يا مختار أنت الأمين
أنت الآمين ربي خلق طه من نور في اغتراب في اغتراب ناداه باليا مختار أنت الآمين أنت الآمين لما ارتقى البيت المأمور صلى إيمان صلى إيمان لما ارتقى البيت المأمور صلى إيمان صلى إيمان وقد نادى من ربي الباري الجليل باري الجليل ربي خلق من نور في اغتراب في اغتراب ندعونا بالياقوت أنت الأمين أنت الأمين ربي خلق من نور فيك ربي مداه أنت يبوك أنت الأمين أنت الأمين ربي خلق من نور فيك ربي مداه أنت يبوك أنت الأمين أنت الأمين لما ارتقى البيت المأمور صلى إمام صلى إمام لما ارتقى البيت المأمور صلى إمام صلى إمام وقد نادى من ربه الباري مال جاهل له أكبر يا مختار أنت الآمين أنت الآمين أنت الآمين أنت الآمين ربي خلق من نور فيك رفيقا موقع أنت يا مختار أنت الآمين أنت الآمين ربي خلق من نور فيك رفيقا أنت يا مختار أنت الآمين أنت الآمين إن رمت نعظم الغر يوم الزهام يوم الزهام إن رمت تعظم الغر يوم الزهام يوم الزهام صل على بني الأنوار عين الياكن عين الياكن ناله أقبل يا مختار أنت الآمين أنت الآمين أنت الآمين أنت الآمين ربي خلق من نور فيك رفيقا ربي واغفر يا مختار أنت الآمين أنت الآمين ربي خلق من نور فيك رفيقا له أغفر يا مختار أنت الآمين أنت الآمين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك وعلى آله
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد وتضوء على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان وتصديق شواهد وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد الحق الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره لتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا صلى الله عليه في ظلمة الجهل مبتسمين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتصر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجماعها وأذكى التحيات وأوساعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعات الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن لله الخدمة لله وأقبل غاية الإقبال صلاة يتصل بها والمصلي عليه صلاة يتصل بها والمصلي عليه صلاة يتصل بها والمصلي عليه ينبسط في قلبي نور سر تعلقه به وحبه وينتاب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صحوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما وطر الأكوان بنشر الذكرى والنسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Syair Mabruk Al-Mabruk untuk ananda kami Ahmad Nabawi yang ke-10 tahun. Jadi sekaligus Ahmad Nopal juga. Jadi bulan 10 ini anak saya 3. Zahra Sofa bulan 10, kemudian Ahmad Nafis bulan 10 juga, kemudian lagi Asna Aulia bulan 10, nah, kemudian lagi Ahmad Noval bulan 10, kemudian lagi Ahmad Nabawi bulan 10. Jadi pas ya, jadi sekaligus borongan ya. Oh, Ramadan juga, Masya Allah, ulang tahun juga. Mudah-mudahan dapat jodoh, amin. Jadi kita baca mabruk alfa mabruk untuk semua yang ulang tahun. Siapa lagi ulang tahun? Bulan 10. Awan Setiawan, Masya Allah. Imam ulang tahun juga. Ya sudah. Ahmad Rizki semuanya yang ulang tahun. Ya, jadi kita baca mabruk, mudah-mudahan semua anak-anak kita semua dijadikan anak yang saleh dan salehah. Mudah-mudahan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala ulama amilin, penghafal Al-Qur'an, penghafal hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga mudah-mudahan membanggakan hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan hati kedua orang tuanya. Mabruk alfa mabruk. مبروك ألف مبروك عليك مبروك مبروك ألف مبروك عليك مبروك مبروك
dari awal hingga hidup selamat, dari awal hingga hidup selamat. Mabruk ya mabruk alaika mabruk, mabruk ya mabruk alaika mabruk, mabruk مبروك يا ميلاد مبروك، مبروك ألف مبروك يا ميلاد مبروك. سلامات طول العمر semoga berkah turun، selamat ulang tahun semoga berkah turun dari Allah pengampun sehingga hidup rukun, dari Allah pengampun sehingga hidup rukun. Mabruk alaika mabruk, mabruk alf mabruk alaika mabruk, mabruk alf mabruk ya milad mabruk, mabruk alf mabruk ya milad mabruk. Amin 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 ya rabbal alamin. Amin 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 ya mujib as-sa'ilin. Mabruk alf mabruk alaika mabruk, mabruk alf mabruk alaika mabruk, mabruk alf mabruk ya milad mabruk, mabruk alf mabruk ya milad mabruk. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قربا ونعطي هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون وفي حل بترحب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تثج وألسنة الملائكة بتبشير العالمين تعز. الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت لنا هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور، نورا فاق كل نور فانفذ الحق حتمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود. فحاضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحار العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. وأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود
فنقع صبح الكمال من النور العمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بتعظيم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي وصل وسلم طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب سكر علينا ماذا للحزام طلع علينا بمسانيات الوداع وجب شكر علينا ما دعا للغداء طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب سكر علينا ماذا للفداء أيها المبعوث بنا ليعتبر أمر المصاب على البدر علينا من ثنيات الوداع الشكر علينا ما دعا للغداء كن شفيعا يا حبيبي يوم حسري واجتماع كن شفيعا يا حبيبي يوم حسري واجتماع يوم حسري واجتماع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا ربنا صل على من حل في الخير بقاء وسبيل سقر علينا يا مجيبا كل داء يا مجيبا كل داء طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا لله طلع البدر علينا ثنيات الوداع
البدر علينا من سجيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا لله أنت في كل جميل والجمال اليمطى قد تجلينا لقلب مسفر الدور فينا طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا وأنا ساد يا عقلي ورضانا ساد يا عقلي قبل أيام الرضاء فمرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا بفرحنا جميعا في جميع الصالحات ومعنا السيئات مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي السلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أمين الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من ضغار أوصاف محمد وقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم اجعل سعيدي مشكورا وبعده محمودا أن يكتب عملي وعمل به مقبولا والتوجه بالتوجه خالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليك تتوجه الآمل فتعود ظافرا وعلى باب عزة تحت رهابة الشامل فيودة الغامرة نتوجه إليك بأشرب سيد لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عم رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحافظ سرك وحامي غايات دعوتك الشاملة ألا بأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأبخار في كل موطن من مواطن قربي ومظهر قاسم إمدادك بعبادك وسيك وإرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين والعبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة ذرابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جهد النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقام العظيم
أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا بجميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وأحسن وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تعلمنا به من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين، ولحقك وحكيم من المؤدين ولحدك من الحافظين. اللهم إنا لنا برحمتك خاصة فلا تهرمنا وظنونا جميلة يوصلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بإحسان وسائل بمسال، والمؤمم بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وازغ وواله وظاهر ومربكة وشرف وجهته وفي جهة أولادنا ووالدينا وعلى قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، ودمن غاية الإيقاف في جميع أقطار منشورة، وعلم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وصورة، واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واغفر شر المعتدين والظالمين وبسط العدل بدولك حكم جميع النواهي والأقطار، وأيدهم التأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين وكفار، واجعلنا يا رب بالإنصاص من جميع البلايا، واجعلنا يا رب بالإنصاص من جميع البلايا، واجعلنا يا رب بالإنصاص من جميع البلايا، وبحفظ مكين من الذنوب والخطايا، علمنا بأعمال بطاعتك وصدق بخدمة القائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين ومؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين. صل وسلم على هذا الحبيب المحبوب يا سامع الأقوال والقلوب على آله وصحبه من إليه منصور. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Kita baca tahlil untuk ibunda kami Hajjah Siti Rawiyah binti Sobran pas haul yang kedua dari neneknya Nuai. Jadi nenek Nuai haul yang neneknya Nabawi juga haul yang kedua, dan juga kepada Tarman bin Hanang dan Siti Jarman binti Kasim dan juga yang lainnya, almarhum dan almarhum kita. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan dari tadi membaca maulid dan juga apa yang digantung tadi dan apa yang akan kita makan nanti, itu semuanya disampaikan pahalanya kepada almarhumah Hajjah Siti Rawiyah binti Sobran. Mudah-mudahan almarhumah mendapat tempat yang layak di sisi Allah Subhanahu wa taala, diampuni segala dosa-dosanya beliau, dan juga mudah-mudahan diberikan cahaya yang terang benderang di alam kubur beliau, nanti dikumpulkan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallahu ahad. الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. لا اله الا الله والله اكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 وسيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أرسل وبلغ وتقبل ما قرأناه من القرآن العظيم وما هلنا من قول لا إله إلا الله ومن سبحنا من قول سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وصل على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس مبارك هدية واصلة ورحمة وصدقة نقدم إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولإخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين ولكل وصحابة رسول الله أجمعين ووالدينا ووالديكم أمهاتنا أمهاتكم أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روحي حجة ستي روية بنت صبران ثم إلى روحي تغمن بن هنم ثم إلى سيتي جغمن بن كسيم ثم إلى روحي اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة منازلهم ومساكنهم يا أرحم الراحمين أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعل ستلالا بين أيديهم اللهم اجعلك له من
النار وحجابا لهم من النار وشراء لهم من النار وفكاكا لهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفار النيران. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du. Di dalam satu perkataan tidak akan bisa dia mengagungkan atau membesarkan maulid kecuali dia itu tahu siapa yang diperingati, siapa yang diagungkan, siapa yang dibesari, yaitu adalah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya kalau orang tidak mengenal tentang nilai atau kebesaran dari Nabi kita Nabi Muhammad, dia tidak akan bisa membesarkan maulid Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak akan tahu kalau ini antara batu dengan batu. Ya. Misalnya cincin saya ada batunya dengan cincinnya Pak Haji Husnul. Ada sama-sama batu, tapi bedanya itu dinilainya. Artinya batu itu kan sama, ya enggak? Sama juga dengan batu yang di gunung. Ya. Batu gunung itu kalau kita beli satu terak dengan besarnya gedenya itu batunya itu satu terak nilainya cuma sekitar 600.000 atau 700.000 atau kurang daripada itu. Tapi satu biji, satu batu yang kecil sekali diletakkan di satu lingkaran cincin, diletakkan di situ, itu nilainya sangat mahal sekali. Ya, sangat mahal sekali. Bahkan mungkin ada yang nilainya sampai 10 juta atau lebih daripada itu. Ya. Kenapa? Karena itu ada di dalam nilai itu. Ya enggak? Nah, begitu juga dengan kita. Sama kita itu ini yang kita gantung ini, yang kita itu snack. Mungkin semua yang di sini ini punya orang tua yang bisa beli, apalagi anak-anak kita tadi, ya bisa beli, bahkan di pasar itu mungkin sekantongan besar itu dibelinya. Kenapa? Karena punya uang. Tapi beda, ya sampai tadi ada loncat ke apa namanya, anu telur tadi Kang Adit, Kang Adit ya, Mas Adit ya, bapaknya Jawa, bapaknya Jawa jadi Mas Adit. Oh, Masya Allah tahu ya. Ujung-ujungnya nggak dapat di sini dapat. Ya. Ada juga yang dari belakang kaget saya, ya beban besar, ya kan, Masya Allah, ya beban besar menindih saya tadi. Untung saya juga masih bisa mengelak sedikit kan, kalau enggak bisa ketindihan dengan beban yang besar tadi. Ya artinya badannya, bodinya agak besar sedikit bebannya itu ya. Jadi kalau tadi saya diloncatin kemudian kena saya, bisa tukang urut ini kita datangin. Untuk Pak Haji juga agak geser sama saya ya, Masya Allah. Nah, ini artinya semuanya ini ditaruh di sini dibacakan maulid, itu nilainya beda dengan nilai yang kita beli di pasar itu. Apa sih bedanya? Daging yang mana daging itu kita niatkan untuk akikah atau niatkan untuk korban, dengan kita beli yang beli di pasar sana. Sama-sama daging, cuma yang kita potong dengan niat akikah beda dengan yang kita beli yang ada di pasar sana. Walaupun sama daging, samanya juga beda. Apa namanya, samanya di dalam harga juga kurang lebih aja. Cuma karena ada niat itulah yang memperbaik, niat itu yang menambah nilai daripada daging itu. Ya. Nah, disinilah kalau kita ingin memuliakan Nabi kita Nabi Muhammad SAW, maka kita itu tahu bagaimana nilainya. Nah, sampai disebutkan itu bahwa Nabi kita Nabi Muhammad SAW ini pernah pada satu saat Nabiullah Adam ini
waktu meminta atau memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, apa doanya? Apa yang yang dibaca oleh Nabi Adam? Beliau ini adalah nabi yang pertama. Tidak ada nabi tidak ada manusia, itulah nabi yang pertama, manusia yang pertama. Tapi ketika memohon ampun kepada Allah, berucap doa, ya Allah bijahi Muhammadin. Bijahi Muhammadin, ada kalimat bijahi Muhammadin. Apa artinya? Dengan kemuliaan, dengan kebesaran Nabi Muhammad, ampuni dosaku. Ampuni dosa. Ya, coba kita lihat siapa sih Nabi Adam. Nabi yang pertama, makhluk yang pertama, apalagi. Dan itu adalah orang yang mulia. Tapi ketika berdoa memohon ampun kepada Allah dengan doa yang di dalamnya ada bijahi Muhammadin, dengan berkat kebesaran Nabi Muhammad, ampuni aku. Kemudian Allah bertanya, ya Adam, di mana engkau kenal nama Nabi Muhammad? Fa inni lam akhluqhu, sedangkan aku itu belum menciptakannya. Ya enggak? Ya. Anu guru minta nama untuk calon anak saya. Ya, calon anak saya. Anu mamanya adakah? Belum guru, masih bayang-bayang. Mamanya aja belum, minta nama untuk anaknya. Coba. Masya Allah. Tapi waktu saya di Tarim sana, kan ada tempat di sana, ada lubang di sana. Itu dikatakan apabila kita teriak, kita memanggil nama-nama orang-orang yang kita cintai, insya Allah datang ke sana, datang ke Tarim sana. Begitu juga di Padang Arafah, kan biasa Pak Haji itu dititipin, Pak Haji tolong titip nama saya, mudah-mudahan saya bisa ke Padang Arafah, kan biasa gitu kan. Nah ini nama, jadi saya pada waktu itu masih bujang, belum tahu siapa calon istri saya panggil, ya. Nggak tahu namanya, calon istri saya, nggak tahu namanya kan, bayangan aja nggak pernah membayangkan, wah calon istri saya. Nah, alhamdulillah, ya. Yang pertama sudah berangkat, yang kedua juga sudah berangkat. Artinya yang pertama, istri yang pertama yang saya sebelumnya ini kan ada istri sudah berangkat juga ke Tarim, dan yang kedua, dan insya Allah anak-anak saya juga nanti, dan abah juga banyak sudah yang berangkat, kakak juga sudah, apalagi anak pemanakan ya. Dan mudah-mudahan semuanya yang saya panggil itu, artinya saya umumkan kemarin itu untuk jamaah majelis saya ya, mudah-mudahan bisa ke Tarim sana, amin Allahumma amin. Karena orang yang ke sana itu panggilan betul. Selain ke kota Mekah, ke kota Madinah, itu masya Allah kota yang saya inginkan datang ke sana yaitu Tarim. Kata Pak De, Allahumma yassir lana ziarah Mekah wal Madinah. Wa apa Pak De? Wa Hadramaut, ya kan? Masya Allah. Nah itu yang didoa, kita doa ya. Nah kembali kepada Nabi Adam lagi. Nabi Adam ini ditanya sama Allah, di mana engkau kenal sama Nabi Muhammad sedangkan aku belum menciptakannya? Apa jawaban Nabi Adam? Ya Allah, ketika engkau tiupkan roh ke dalam diriku, kemudian aku buka mataku, kemudian aku lihat di tiap tiang aras itu bertuliskan nama engkau dan nama Muhammad. Maka aku yakini di dalam hatiku tidak ada makhluk yang disandarkan namanya kepada namamu kecuali makhluk itu adalah makhluk yang mulia. Maka aku berdoa kepada engkau ya Allah bijahi Muhammadin, dengan kemuliaan kebesaran Nabi Muhammad, ampuni dosa. Maka kata Allah, aku ampuni kesalahan engkau. Coba besarnya, keagungannya, kemuliaannya Nabi kita Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, sampai Nabi Adam pun berdoa dengan nama Nabi Muhammad. Masa kita nggak bisa? Karena pada satu saat juga ada orang yang dia ini pada masa itu hujan nggak ada turun-turun.
Kalau ini musim musim hujan ini Pak Haji tadi ya. Untung siang-siang aja hujannya. Mudah-mudahan nanti seterusnya siangnya atau pagi aja hujan lah. Yang gak usah malam ya insyaallah. Amin Allahumma amin. Banyak lagi ini kita ada. Jadi itu pada masa itu tidak ada namanya hujan. Maka pada waktu itu para ulama pun bermusyawarah, ayo kita sholat istisqa. Sholat istisqa. Maka dikumpulkan orang sholat istisqa dan berdoa. Khatibnya pada saat itu berdoa. Apa doanya? Ya Allah, dengan berkat apa yang ada di dalam kepala anak itu, turunkan hujan. Coba. Ya Allah, dengan berkat apa yang ada di dalam kepala anak itu, turunkan hujan. Apa yang kita lihat doanya ini kok aneh ya? Masa ada orang doa begitu, ya Allah, dengan berkat apa yang ada di dalam kepala ini turunkan hujan. Tahu-taunya apa yang ada di dalam kepala itu adalah mata ini, kepala ini ada matanya, dan matanya ini pun pernah melihat akan Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dengan mata itu pernah melihat Nabi Muhammad, bertawasul dengan kepala ini, Allah turunkan hujan. Seketika itu pun langsung Allah turunkan hujan. Nah, coba mata yang pernah melihat Nabi kita Nabi Muhammad berdoa, orang yang berdoa ini bertawasul dengan anak yang melihat Nabi Muhammad, maka Allah kabulkan doanya tadi. Nah, coba ya. Belum yang lain lagi. Ya, belum yang lain lagi. Pernah ini ada saya dengar di teman saya cerita. Itu ada katanya di kota Damaskus, dari orang Syria. Damaskus sana dari kota Syria. Itu ziarah, saking cintanya kepada Nabi Muhammad SAW, itu mau berziarah ke makam Nabi. Rindu sudah. Maka dilakukan perjalanan beliau sama istri beliau dan beberapa anak. Jadi beliau perjalanan dari Damaskus itu sampai ke kota Madinah. Dan pada waktu itu di kota Madinah, orang ini sudah sampai, taunya hilang tasnya. Tas itu hilang. Dan itu di dalam tas itu ada uang, ada nilai uang yang untuk beberapa hari hidup di kota Madinah. Hilang, nggak ada. Maka orang ini orang yang ahli sholawat. Orang ini adalah orang yang ahli sholawat. Maka dia datang ke Raudah Syarif, ke makam Nabi Muhammad SAW. Kemudian dia berdoa, dia bersalawat kepada Nabi. Dan waktu itu dia tertidur. Dan waktu itu tertidur, dia bermimpi akan Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Dan mimpi ini, kalau mimpi Nabi, nggak bakalan setan menyerupai Nabi, nggak bakalan. Pasti itu Nabi. Apakah itu Nabi itu berbentuk gurunya? Misalnya, saya punya guru Pak Haji Husnul misalnya. Kemudian mimpi saya ketemu Pak Haji Husnul, katanya Pak Haji Husnul, saya ini Rasulullah di dalam mimpi. Maka itu Rasulullah tapi berbentuk Pak Haji. Ya, Pak Haji Husnul. Artinya bentuknya terserah aja, tapi kalau setan tidak bisa menyerupai Nabi Muhammad SAW. Nah, ini mimpi ini, kata di dalam mimpi, saya sudah tahu kata Rasulullah. Saya musibah yang kau alami di kota Madinah sudah saya tahu, dan engkau sangat rindu kepada saya, dan saya ketemu sama engkau, dan musibah yang ini kamu temui orang yang bernama Utsman yang ada di pintu nomor ini. Sampai Rasulullah pun tahu pintu yang Masjid Nabawi sekarang itu. Kamu datangin namanya Utsman. Ya, maka sampaikan salam saya ke orang itu, ke Utsman tadi, dan kasih tahu musibah atau masalah yang engkau alami pada saat itu. Maka bangun, bahagia sekali. Dia bahagia sekali karena ini ada kabar gembira bahwa nanti akan dapat harta. Nah, kemudian datang ke pintu itu, dia tanya siapa nama, adakah di antara yang penjaga ini namanya Utsman? Maka dijawab itu ada namanya Utsman. Ya, ada Utsman. Maka pada saat itu Utsman pun berbicara. Ya. Apa yang katanya? Diceritakan yang mimpi tadi, bahwa saya bermimpi bertemu Nabi, dan Nabi mengucapkan salam kepada engkau karena engkau telah membaca salawat 1000 kali dalam sehari. Coba. Ini Utsman ini, dia ini tidak pernah ada orang yang tahu bahwa dia punya amalan membaca salawat 1000 kali dalam sehari.
Tidak ada, sampai istri beliau, sampai yang lainnya tidak ada, cuma beliau sendiri yang tahu. Tapi ada orang yang bermimpi bertemu Nabi, dan Nabi mengatakan mengirim salam kepada Utsman karena dia telah membaca salawat 1000 kali. Maka percaya ini. Tapi karena dia ini gembira, kabar gembira, maka kata Utsman, ayo kita ini tidak bisa bicara dua orang, ayo ke ke kantor, cerita lagi, ayo ceritakan apa yang terjadi, cerita lagi, kemudian lagi, ayo kita ke rumah lagi, ya sampai 10 kali cerita itu. Orang yang tadi bermimpi tadi menanyakan, apakah kamu tidak percaya? Apakah kamu tidak percaya atas mimpiku itu? Kalau tidak percaya tidak apa-apa, tidak usah kalau tidak mau membantu. Maka kata orang tadi yang katanya Utsman tadi, saya dari awal pertama saya mendengar cerita engkau itu saya sudah percaya dan sangat percaya. Tapi karena ini ada kabar gembira, saya sangat bersyukur, saya sangat senang sekali, sehingga saya itu mengulangi. Saya minta supaya didengarkan cerita itu sampai 10 kali. Dan apa yang ada di dalam kantongnya Utsman tadi dikasihkan semuanya itu. Maka senang coba 1000 salawat dalam sehari, dan itu pun orang yang tadi yang bermimpi tadi orang memang ya ahli salawat. Setiap apa yang kesusahan dia datang dan bermimpi, dia datang dan bertawajuh kepada Nabi, bertawajuh kepada Allah dan memohon kepada Allah melalui perantara daripada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini jalan daripada baginda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu jadi itulah kelebihan Nabi Muhammad. Ya, kelebihan Nabi Muhammad. Sampai kita kan biasanya kalau kalau kita ingin sesuatu yang supaya wajah berglowing ya kan, bercahaya kan, make up itu ada yang paket yang 100.000 lah, ada yang paket siang malam lah berapa gitu kan, belum lagi suntikan lah kan, Masya Allah. Nah, ini enggak, orang yang wajahnya itu selalu berselawat, selalu dibacakan selawat, apalagi dia itu habis selawat baca ditiupnya, disapukan ke muka, insya Allah wajahnya itu akan terpancar cahaya, yang mana cahaya itu beda dengan cahaya yang lain. Masya Allah ya, ini anak muda nih, jomblo nih, amalkan selawat ya kan, supaya cepat laku juga kan. Guru, bukan gak laku guru, cuma lagi pilih-pilih guru yang mana pantas buat saya ya kan. Nah ya, kalau mencari imam, cari yang suara bagus. Ini banyak yang suara bagus kan. Nah, ini banyak ini ya. Kalau mau jadi tulang punggung, ya cari yang agak gendutan sedikit kan, supaya bisa ngangkat ya kan. Nah, atau mau jadi apa lagi mencari yang penting mencari tulang rusuk yang sebelah kiri. Nah, ini jadi inilah selawat, pokoknya selawat ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai itu kita baca selawat aja dalam sehari itu salam 1000 kah, itu insya Allah apa yang kita hajatkan insya Allah dikabulkan, insya Allah akan dikabulkan. Kenapa? Karena ini adalah Nabi kita Nabi Muhammad SAW yang memberikan kepada Allah, kepada kita, bahwa salawat itulah yang bisa kita menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena doa tidak akan bisa sampai kepada Allah dan naik kepada Allah kecuali diawali dengan baca salawat dan ditutup dengan membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Dan tidak akan sah salatnya seseorang itu kalau dia tidak membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Tidak akan sah kalau dia tidak membaca salawat kepada Nabi. Dan kalau dia berdoa, dia tidak akan bisa diijabah dan dikabulkan oleh Allah kecuali dia mengucap salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, mudah-mudahan apa yang kita peringati pada malam hari ini
Ya, kita berbahagia, kita bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan segala hajat-hajat kita semua dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan yang sedang sakit dalam duka cita, mudah-mudahan dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga mudah-mudahan anak kami yang ulang tahun Muhammad Nabawi, mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dijadikan anak yang saleh, dijadikan penghafal Al-Qur'an, dijadikan ulama, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kedua orang tuanya rezeki yang halal, yang banyak, yang berkah, yang insyaallah bertambah berkah. Dan juga mudah-mudahan ibunda kami yang almarhumah mendapat tempat yang layak di sisi Allah, diampuni segala dosa-dosanya, dikumpulkan nanti bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi niyyah wa ala niyatin salihah ala ma nabi sallallahu salihun. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin wa afwana wa anil muslimin wa qina wa iyyahum syarral masaibid dunya waddin. Allahumma arzuqna fahman nabiyina wa khudul mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu alaihi Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.